Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Masalah sekitar sholat bagian ketiga. Para hadirin hadirat rahimakumullah, ini mengulang sedikit ya. Tata cara sholat itu, sholat mah mulai dari takbir sampai salam hukumnya cuman ada dua ya. Hukumnya mau di sholat wajib mau di sholat sunat ya. Gerakan bacaan sholat itu hukumnya cuman dua, kalau tidak wajib sunat, nggak ada yang dari itu ya. Mau haji mau umroh sama ya, ibadah mah kalau tidak wajib sunat. Nah, adapun yang dibahas di sini ini pekerjaan-pekerjaan di luar sholat. Nah, kalau masuk di sholat, nah hukum nanti ada tiga ya. Jadi kalau pekerjaan sholat mah wajib sunat. Kalau di luar sholat masuk di sholat, ada yang boleh ya, ada yang makruh, ada yang haram. Haram maksudnya membatalkan sholat, seperti ngobrol ya. Kalau sudah takbiratul ihram ngobrol nggak boleh, kalau dilakukan batal sholatnya. Makan minum ya. Nah, nanti yang boleh apa, yang makruh apa, kamari atasnya bagian kedua, ayeuna bagian ketiga. Nah, hukum menangis di dalam sholat. Menangis kan bukan rangkaian sholat. Menangis kan bukan rangkaian sholat, mau di sholat wajib mau di sholat sunat ya. Nah, kalau di dalam sholat menangis, teh hukumnya teh naon ya? Hukumnya apa menangis dalam sholat? So, hukumnya apa? Kalau mau ya, hari hukum tidak mau lebih dari 5 ini. Kalau tidak wajib sunat nggak mungkin, karena bukan rangkaian. Berarti masuk di 3, mubah, makruh, haram. Kalau mubah boleh, makruh berarti jelek lah walaupun tidak menggugurkan. Kalau haram berarti membatalkan. Mubah. Ya. Nah, mubah itu tetap dasar hukumnya harus ada. Ini ya. Mengapa boleh? Nabi pernah menangis. Nabi pernah menangis. Ya, hati-hati. Tidak setiap yang Nabi lakukan dalam sholat itu sunnah. Kalau sunnah Nabi cerik teh atuh sunnah. Jadi apa sholat sambil menangis itu sunnah? Bukan. Boleh. Sebab kalau itu sunnah pasti setiap sholat Nabi menangis. Ternyata tidak, di momen-momen tertentu saja. Tapi nangisnya pun nangis naon atunya di urang mah ciramai. Ari gitu mah olo-olo begitu mah. Ya, lebay begitu. Ya. Oh, komo dugi kalau longserannya hancur sholatnya. Ari gitu menuju sholat sesegukan ya, cirambai ya. Dapat pagi kantosnya di situasi kondisi tertentu. Biasanya kalau alima dina ngadoa dina sujud ya. Tapi lamun dina sholat wajib mah jarang. Biasanya di sholat sunat nyalira. Gak jarang kalau berjamaah. Eta mah cerik nyeri hati kumitoha ke bawah sholat. Nah, ini dasarnya. Yang pertama surat Maryam ayat 58. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Idza tutla alaihim ayatur rahman kharru sujada wa bukiya. Apabila dibacakan ayat-ayat Allah yang Maha Pemurah kepada mereka, mereka di sini ahli kitab yang meyakini kebenaran Al-Qur'an. Ya, jadi para ahli kitab yang jujur dengan Injilnya. Dia menunggu kedatangan Nabi Muhammad, kedatangan Rasul dan berbagai macam bukti lah ditungguan. Selain menunggu, ternyata ngalaman. Kan tidak semua Bani Israel yang menunggu bertemu dengan Nabi.
ya kaburu ngantunkeun teu pendak heula tah ieu mah nu pendak pas wah apa yang diyakini dalam Injil ternyata nyata. Tak lamun dibacakeun Quran bade ku nabi bade ku para sahabat. Nah, para ahli kitab di sini kharru sujada wa bukia, mereka menyungkur dengan sujud dan menangis. Ya, itu bisa dibacakan, bisa dia baca sendiri. Nah, ini Nabi SAW, hadisnya riwayat Imam Ahmad, Abu Dawud, dan An-Nasai. Kalau yang pertama itu mau di dalam atau di luar sholat, nggak apa-apa ya. Tapi biasanya kalau mengerti, dari tengartos mah, bade kumaha nangis. Ya. Kalau orang mengerti tentang ayat Quran, terutama ayat-ayat nu patali sareng masalah pribadi, ya, komo nu akidah na kuat, lamun Quran sedang menerangkan neraka, menerangkan surga, menerangkan dosa, ya, terus orang ras inget karena dosa, pas aya nu manyatkeun aya dosa juga, kowe aduh begitu, terus kita menangis boleh? Boleh. Dari Abdullah bin Sahir, ataitu Nabiya sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusolli, saya pernah menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau sedang sholat, wali jaufihi azizun ka azizir mirjal, yakni yabki, pas nepangan Nabi nuju sholat, di dalam dadanya ada suara. Nah, gitulah. Cek sunama naonnya nu sesegukannya. Sana sisi duannya sana. Sisi duan mah. Sisi duan. Gimana? Begitu. Ya, ternyata beliau menangis. Ya, Nabi menangis. Jadi boleh. Mengapa? Karena tersentuh dengan ayat Quran yang dibaca atau tersentuh dengan doa yang dipanjatkan. Hari itu mah nangis karena perkara di luar, misalkan karena pasea dicarekan ku pamajikan, dicarekan ku tatangga, begitu kabawa sholat cerik, etamanya bisa merusak, ya bisa merusak sholat itu. Tapi mah kalau menangis kaitan dengan bacaan Quran atau doa yang dipanjatkan tersasias. Nah, contoh lagi, eta amal Nabi, nah iya mah Nabi membiarkan orang yang sholatnya kalau baca Quran menangis, biarkan apa-apa. Kurang lebih lagi, ya saya. Kata Ibnu Umar, lamastada bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wajahuhu, ketika sakit Nabi sallallahu alaihi wasallam semakin keras, ini sakit yang kadituna ngantunkeun. Dan Nabi mah sakit kerasnya mung sakali menjelang meninggal. Jadi sebelumnya Nabi tidak pernah sakit kecuali lahir saeutik gitu. Ya. Sakit Nabi semakin keras, Nabi tos teu sangeun ngimaman. Dan para sahabat sebelum ada instruksi dari Nabi tidak ada yang berani jadi imam, tidak ada. Ya. Nah, dikatakan kepada beliau untuk sholat berjamaah, kila lahu fi sholat Rasulullah, sholat berjamaah tuh siap, makmum siap. Karena Nabi sudah tidak kuat, Nabi pun memerintah, murru Aba Bakrin fal yusalli binas. Kata Nabi, perintah Abu Bakar untuk mengimami orang-orang. Nah, ini idealnya dalam berjamaah itu aya imamatuh. Kalah edisi berjamaahnya tos beres sekitar sholat ke tata tertib berjamaah. Jadi sayana aya imamatuh. Ke imam numatuh ieu lamun teu sangem ya karena sakit, batuk, teraraos, tah sayana anjeunna nunjuk. Bapak anu maju. Ya. Ulah kieu komat kabeh caricing. Pak mangga, cing mangga tak ulah kitu, ulah dugi ka kitu. Walaupun sah-sah saja. Ngan eta teh kirang saya nama aya imamatuh. Nanti siapa yang layak jadi imam bukan pewakaf masjid, bukan paling tua, bukan, tapi yang paling banyak hafalan Qurannya. Ya, kalau di sini ada anak remaja, walaupun usia baru SMP, tapi dia hafid usah tos 10 juz,
sering berjamaah, dialah yang layak jadi imam. Dia yang layak. Pajukeun ku urang. Ya, biar hafalannya semakin kuat. Ya. Bapak punya cucu SMP hafid 10 juz, kan orang mah juz 30 gitu apa-apa orang. Bapak cucu SMP hafid 10 payun kan. Dia yang layak jadi imam. Yang biasanya isinin sawios aja. Tapi netos hafal 10 juz mah biasanya berani. Saur Nabi perintah Abu Bakar. Nah, Aisyah protes. Tinggal protes. Nah, Aisyah kan putri nanya. Putri Abu Bakar, istri Rasul. Saur Aisyah, Rasulullah inna Abu Bakrin rajulun rokikun. Idza qara'a golabahul buka. Rasulullah, Abu Bakar mah seorang yang lembut, rajulun rokik. Rokik teh cek orang Sunda mah. Naonnya nu gampil nangis ya naon namina? Naon sananya? Ari cengeng mah kesana ieu maknya wani perang cengeng hari. Karena perang mah jago. Ya, jadi Abu Bakar mah sensitif. Ya. Jadi dia itu orang yang sensitif, lamun maca Quran pasti dia nangis. Tapi di awal lebat Islam Abu Bakar malah maca Quran nangis. Ya. Jadi sahur Rasulullah perintah Abu Bakar untuk mengimami. Sahur Aisyah Rasulullah Abu Bakar mah sensitif mun maca Quran nangis. Tinggal Nabi tidak mengubah perintahnya. Kata Nabi, "Muru Abu Bakrin falyusolli binas." Imaman orang-orang oleh Abu Bakar. Perintah Abu Bakar untuk mengimami. Artinya Nabi tidak mempermasalahkan Abu Bakar receri kering itu Abu Bakar. Kan begitu? Jadi dengan sabda Nabi yang kedua, perintah Abu Bakar untuk mengimami orang-orang. Padahal Aisyah tahu Abu Bakar mah mun maca Quran nangis. Eta lamun ditogmolkeun makan bae ceri ke Abu Bakar. Tong saha Abu Bakar. Aisyah mengulangi lagi perkataannya. Rasulullah pun bapak mah rajulun rokikun. Ya, sensitif lamun maca Quran nangis. Nabi tidak mengubah perintahnya. Moro Abu Bakrin falyusolli binas. Aisyah nyarios deui. Rasulullah pun bapak mah sensitif. Akhirnya ku Nabi dikieukeun. Aisyah, maneh mah jiga Julaiha. Cing naon maksana, Pak? Kalau kaitan dengan judul bab sudah beres. Jadi Nabi tidak mempermasalahkan Abu Bakar maca Quran nangis, nggak apa-apa. Pokoknya nama Abu Bakar. Artinya boleh. Selama tidak mengganggu gimana. Lamun anu cerik lah, dah atuh iraha beresna. Da Abu Bakar ge nangisnya teu salamina. Imam Masjidil Haram oge osok. Nangis tapi teu lami kadituna tegar lagi. Tapi itu pun tidak semua ayat Quran dibaca nangis. Ayat-ayat tertentu biasanya kaitan dengan surga jeung neraka. Biasana itu. Ya. Aisyah kekeh Abu Bakar mah sensitif sampai Nabi mengatakan Aisyah meni jiga Julaiha anjeun. Naonna teh jiga Julaiha? Cing naonna jiga Julaiha? Kaitan sareng judul ya. Abi ge asalna teu ngaros mah naon jiga Julaiha kieu nya. Sesuatu yang dianalogikan pasti beda. Pasti sesuatu yang beda. Moal mungkin yang dianalogikan sesuatu yang sama. Ucing eta jiga ucing, piraku gitu. Ya, mun aya ge eta jelema jiga ucing. Aya eta mah. Eta monyet jiga monyet, mungkin begitu, Pak. Moal mungkin aya ge eta budak jiga monyet. Yang disepertikan itu pasti sesuatu yang beda. Ngan disepertikan karena ada kesamaan. Dan kesamaannya maseur paling hiji dua. Contoh, eta budak juga monyet, naonna? Kabeh juga monyet, atuh monyet teh eta mah. Si bapak eta juga gajah, naonna juga gajah teh? Kabeh juga gajah, atuh gajah atuh. Biasana lamun jiga monyet runyah renyohna atanapi kakalacatana. Si bapak itu juga gajah
bisa jadi awakna nu badag atanapi tanagana nu gede. Aisyah juga Julaiha naona. Nah, saya baca dalam sarah, saya tidak sampaikan di sininya data ayat tali jimbab, tapi kenging maca lebarnya. Ya. Julaiha teh saya singkat saja, pernah kalah di pengadilan. Ya, pengadilan mengagugat siapa? Yusuf. Karena Yusuf dituduh Zulaiha mau memperkosa dirinya. Padahal Julaiha nu hoyongeun kan. Ya, da atuh gegedean teh wah bisa kumaha. Tapi untung hakimnya objektif. Hakimnya objektif, tidak bisa disogok. Ya. Kata hakim, Yusuf nu bener mah maneh nu salah Julaiha. Nah, naon buktina? Kalau Yusuf yang mau memperkosa kamu, pasti yang robek baju bagian dekat. Tapi nu soek gitu kan, nu tukang nanti kan diabadikan dalam Quran itu. Jika Yusuf yang memperkosa, pasti yang sobek bagian depan. Nah, nu ditukang. Ciri maneh nu maksa lompat dibetot ngaberewe. Hehe, Julaiha. Ya, nah sudah kalah di pengadilan, teman-teman Julaiha mengatakan, ya Eha muncul orang mah Eha. Ya, jadi Eha ketina Julaiha itu juga ucup kan Yusuf gitu. Ya Ibrahim. Ya. Burama Eha manem a. Non teboga kaera gelis turunan pejabat. Nah menikah gagalan ke si Ucup. Saha si Ucup teh? Nah eueuh deui lalaki. Loba nu hayangeun ka mana teh? Nah, Julaiha meuni gonok ya dina hatena damun manehana ningali Yusuf pasti manehna ge resepeun. Nah, suatu ketika Julaiha mengundang teman-teman yang memperolok-oloknya. Ya. Nah, beliau mengatakannya begini. Yuk urang ka imah urang buat ram. Urang mah urang buat ram. Ya, urang buat ram. Di mana? Di imah sana. Benar ya, benar ditraktir sok hayang dahar naon. Hayolah ngabring nih. Sudah dijanjikan di tempat dan waktu yang ditentukan. Nah, disediakan saja makanan. Pertama buah-buahan heula tah pesona. Masalah nyalira. Nah, ketika mereka sedang mengupas buah-buahan, nah, Nabi Yusuf disauran. Ya, da kadunungan, cup ka dia. Aya naon juragan? Lempang ka ditu. Ah juragan atuh isin pir aku abi kudu mapah payunon gegeden. Lempang maneh ka ditu. Da dititah ku juragan lempang we. Teu dangdan heula, sugan dijas heula, digolep heula, lempang. Lempang eta nu keur maresekan kan dina Quran kan itu. Nu keur marasekan kieu eta saha euy budak bujang kaset kitu sampai mereka tidak sadar yang dikupas itu tangannya kieu we ya sadar-sadar saparantos Nabi Yusuf ngaliwat kakarek sadar wah yolongon begitu kan Julaiha kaprok baik naor sia karasa ku maneh karasa maneh mah karek ningali sakali leungeun geus rek buntu aing mau ngapoe. Ya, mengapa saya tergila-gila? Karasakan oleh kamu. Mengapa saya tergila-gila? Terasa oleh kamu. Karek ningali sakali leungeun geus rek buntung. Urang ngapoe. Nah, sok naon tah nu seperti Julaihana. Julaiha itu mengundang teman-temannya untuk apa? Untuk apa? Untuk makan. Diundangnya untuk makan. Tapi sebetulnya bukan untuk makan. Untuk apa? Untuk memperlihatkan Yusuf kepada mereka. Jadi ngomong na A padahal maksudnya B. Jadi henteu kieu. Maneh teu apa hayu urang ningali Yusuf, mereka tidak akan mau. Pinter atuh Julaiha oge. Hayu urang makan. Keri teh mongkeun Yusuf. Tah Siti Aisyah kan Nabi SAW tidak ngomong begini, Rasulullah pun bapak mah ulah jadi imam, tante gitu. Rasul pun bapak mah lamun maca Quran sok nangis da sensitif. Perintah Abu Bakar, Rasul pun bapak mah sensitif mun maca Quran nangis. Perintah Abu Bakar, Rasul pun bapak jika Julaiha. Nah, jika Julaiha nah, ngomong A maksudnya B. Ngomongnya
bapak teh sensitif mun maca Quran nangis maksudna mah ulah jadi imam gitu ngan teu togmo begitu jika orang lah kenging gitu bapak punya anak gadis misalkan ya bager teh hayang teh ya dijodohkeun tuh ka budak bujang anu pantes geus begawe bager ahli masjid ngan lamun dipanggihkeun langsung areraan itu duanana teh kumaha carana dionang we keluargana bapak kadin Pak abi gaduh balong ya gaduh balong lauk nanti gurame patin bawa ya 300 meter ke 300 meter yuk urang musuk urang botram di balong abi ajaknya si AA ajak urang botram padahal malin hayang botram teh hayang manggihkeun budak ieu jeung budak bapak boleh tidak begitu boleh strategi nu gitu mah enggak apa-apa ya. Kitu tah maksudna ayeuna nu salajengna Ima Umar bin Khattab dari Abdullah bin Sadad ia berkata saya pernah mendengar nasija Umaro suara segukan tangis Umar nuwania nugala kantos nangis dina salat saya pernah mendengar Umar juga nu nangis dan aku berada di belakang sapnya di dalam salat subuh jadi Umar nuju ngimaman Umar membaca surat Yusuf sampai ayat ini hatta taha ila innama ashku basi wa huzni ilallah sesungguhnya hanya kepada Allah lah aku mengadukan kesusahan dan kesedihanku jadi Umar pernah berdoa seperti doanya Nabi Yusuf jadi gaduh masalah nu hebat anu babaturan geus teu bisa aya nu nulungan tanaga geus mentok harta teu bisa nulungan ngadu we ka Allah ya Allah mungka anjeun hanya kepada engkau lah aku mengadukan kesusahan dan kesedihanku tah lamun bade curhat ka Allah mun bade curhat adukan kepada Allah nangis maca eta jadi Umar pernah gaduh masalah seperti masalahnya Nabi Yusuf nu bingung kudu kumaha adukeun we ka Allah keterangan berdasarkan hadis-hadis di atas menangis di dalam sholat itu boleh dilakukan selama nangis itu tidak merusak serta mengganggu kehusuan sholat jika nangis tuh gegerungan wah atau rusak sholatnya ada gitu mah ciramah nangis jika imam Masjidil Haram lah mau nangisnya gitu ya lamun diurang mah abi caacan kantos lamun ngadangu kantos nusok nangis maca Quran teh Ustaz Saiful Islam ya beliau mah ada ahli Quran abi resep ketika beliau lamun nerangkeun tafsir tapi anu bab unikna sanes tafsir nu biasa ya beliau kan doktorna urusan ma'ani Quran ya ma'ani Quran jadi nah dina Quran ayat tulisan kieu nah di dieu kieu terangkeun wah mendalam kapungkur kalau abi menghadiri dina acara naonnya di Katapang Banjaran menghadiri wah luar biasa ya bagus ya abi hoyong apa ari ngonang terus mah ieu mesere bukuna aya abi gaduh buku namina Ijaju Rosmil Quran kemujizatan penulisan Al-Quran jadi boro-boro eusina penulisan apa ya aya mujizat jiga kieu Pak tanya Pak dina Quran nulis Ibrahim ayat 2 ayat Ibrahim ngangge iya panjang Ibrahim ayat nunte Ibrahim jadi ieu jabar ieu tah itu ayat bedana ayat nu ngangge iya ayat nu henteu tapi sami dibaca nama sami Ibrahim ayat nu ngangge iya ayat nu henteu tapi tidituna tos kitu nulisna teh kitu ya dina mahtutot di zaman Utsman tos kitu aya nu ngangge iya nu teu macana mah sami naon bedana ternyata bedana lamun Ibrahim anu ngangge iya eta teh tos gaduh putra lamun Ibrahim nu teu ngangge iya teu acan gaduh putra aya kitu ya eta terus naon deui nya arunik Pak abi gaduh sajilid 400 halaman
Jadi kemujizatan penulisan Quran. Terus penulisan nulis rahmat, kan rahmatnya aya nu ku ta marbuto, aya nu ku ta parahu kan. Eta teh sanes bukan kebetulan, memang sengaja. Aya rahmatun ya, aya rahmatun. Nah, gitu. Kalau yang nulis begini ya begini, kalau yang begini ya begini. Aya beda. Dina Quran kalimat rahmat nu ngangge tak parahu aya sabaraha, nu ngangge tamar butuh aya sabaraha. Naon bentana aya bentana. Kalau eta mah S2. Mun kuliah mah S2. Kan urang mah ST ler. Ta salajengna hukum meludah dan berdahak di dalam sholat. Ya, para hadirin rahimakumullah. Orang kan mungkin Pak nuju sholat batuk, kamu batuk berdahak goh-goy, toh saminggu goh-goy. Nuju sholat, keluar setengah senok. Mungkin tak Pak? Mungkin dahak. Kadang-kadang hayong nyidu atanapi umelan. Lamun orang nuju sholat umelan, itu ulah ditahap lah. Kadieu karipuh-ripuh hari. Batuk oge ceplok. Eta solusina sanes diheum-heum. Kamu ngimaman diheum-heum bade kumaha maca? Oge sanes diteleg mah gurih atuh hari. Tapi dibuang. Ngan dibuangnya jangan ke sebelah kanan, jangan ke sebelah kiblat, tapi ke arah kiri atau ke arah kaki kiri. Kalau masih tidak bisa karena kondisi masjidnya kieu, kata Nabi, meludahlah pada baju. Ya, mun gaduh tisu. Sami umelan oge, mun ngagokan misalkan siapkeun tisu di dieu sebereg. Sakua ke beres salat, buang. Boleh. Sok, ieu mah langsung hadis unggul tuh. Ti Abu Hurairah sareng Abu Sa'id bahwa Nabi SAW pernah melihat dahak atau ludah di dinding masjid. Ningali rehak, ya tinggalnya ya guru ya mah. Nabi mah ketika melihat dahak di masjid, beliau mengambil kerikil terus membersihkannya. Patanawala hasotan pahakahu, lain kerikil semacam kenteng lah dikitu piceun. Dan Nabi mah lamun ada orang berbuat salah tidak pernah mencari siapa yang salahnya. Udah kieu, isa nu ngarehak, belegug jelema teh tatara kitu Nabi mah piceun. Cempal piceun, terus bersabda yang sabdanya umum, tidak ditujukan kepada yang salah saja. Tidak mencari siapa yang meludahnya. Sebab lamun Nabi mencari, sanu judul rasa mun aya kapendak dituduhkan kabayan secara psikologis ya kumaha. Ya. Nabi tidak. Ya. Kemudian Nabi bersabda, apabila seorang di antara kamu mau berdahak, idza tanahoma ahadukum falayatanakhomna kibala wajihi wala an yaminihi. Jangan berdahak ke depan, jangan berdahak ke sebelah kanan, jangan. Walaupun menuju di lapang, Bapak sholat Id, batuk berdahak, jangan ke kanan, ke depan, walaupun ke depan kosong, jangan ke depan, ke sebelah kiri. Tapi Ustaz, dia ayam metoha nih. Kahanap, aduh, karpet kumaha. Nah, kalau tidak bisa, nanti ada di bawah. Meludah ke bajunya di bawah. Jadi jangan ke sebelah depan, jangan ke kanan, tapi berdahaklah ke kiri atau ke bawah kaki kirinya. Artinya boleh. Ya. Kumalamun sababara kali, tidak apa-apa. Kalau sholatnya di rumah, siapkan we tampolong kaleng digigireun. Ya, gigireun. Ya, orang lamun sok aya lendiran atanapi teraos siapkeun ya. Yang sering meludah terus pas sholat kumaha siapkeun we tampolong kaleng. Kumaha lamun di masjid siapkeun sapu tangan tisu. Ya, sebelah kiri. Hadis keduanya dari Abu Hurairah, Nabi SAW bersabda, siapa yang masuk masjid lalu meludah atau berdahak di dalamnya, maka buatlah lobang. Kapunggur mah da masjidna sanes nu kieu tanah. Tinggal ngeruk, udah tutup. Atau masjidnya luhureun balong.
luhureun balong anu ku papan aya bolong dah kadinya we piceun begitu ya. Tuh, tapi jika tidak bisa, kata Nabi, meludahlah pada bajunya, kemudian nanti beres sholat, buanglah, bawalah keluar. Ya, bawalah keluar. Bilih bapak nuju sholat tiba-tiba misalkan anak haplo, ayah umlan atapi berdahak tuh menit nyaman kia, ayah saku karena saku ya, saku ngan asaku mahnya begitu, karena saku. Kalau tidak nyaman, dibolehkan. Ya, artinya ludah dahak itu bukan najis. Ngan memang tepantes ayah di masjid, ngan beresna dibuang. Ya, kadenya jangan mentang-mentang ada hadis ini karena dahak tidak najis, abi mah baju teh ciduhan we heula. Nu gelo nu gitu mah. Ieu lamun terdesak ingin meludah, ingin naon nyebreng dan itu nya. Nyingsring begitu. Tekuat ya sok ngimaman Pak Umlan dah diantep dah muaraos mah bora-bora ngimaman ngamamu ge muaraos ya komunikeun ka nyurulung ka dia kan kadang-kadang anu umal teh nu berair teh kan kumaha eta sapu tangan kieu we siapkeun. Nah bagusnya antisipasi sebelumnya dengan bawa sapu tangan atau tisu. Nah kata Anas bin Malik Nabi SAW bersabda meludah di masjid itu satu kesalahan. Mau meludah, mau buang kotoran itu kesalahan. Kiparatnya adalah membersihkannya. Lamun tetiasa ku nyalira, nah nyarios ka koi masjid, bilih bapak nyanak incu, nyanak koya ka masjid. Koya. Murag atuh pabalatak, tong ngaleos, tong ngasuh ngaleos. Atuh da kumaha mersiana. Koi masjid aduh punten iya pun incunya nyana koya tadi murag papalatet punten pangmersikeun tak kiparatna teh eta ulah kotor ngaleos dosa itu. Apa ciri dosa? Ada kiparatnya bersihkan ya. Kumaha lamun ucing kieu di masjid mah teh dosa. Nu dosa mah nu ngantep ucing kieu di masjid ya. Ucing micen di masjid dosa teu aya hukum yang ucing marek modal di mana wae teu aya hukum. Nu doraka mah geus apa aya podo ucing di masjid diantep teh eta doraka. Saha tah? Jalmi eta mah. Ya. Jalmina. Ucing marek asup masjid dek asup mana ge teu aya hukum. Ya. Kumaha ucing lebet masjid ya teu sosios. Ngan lamun ngompol bersihan gitu. Kumaha usah abi nuju salat kantos imah bau ciki ucing nya ngageser we. Teu tiasa da nuju jumaahan nya kumaha deui atos sing sabar. Ngan atosna wartosan pihak masjid ieu sigana mah ucing di dieu dibersihan. Ya. Dikesut kumaha lah dugi sengitan kumaha. Ya. Saya nama di seuseuh. Cok ayeuna memberitahu bacaan yang salah dalam sholat. Kan ini bukan bagian dari sholat, tapi diizinkan. Tentu ini di sholat yang jahar. Dari di sholat yang sir mah orang teu apal kan. Jadi di sholat yang jahar, imam rancu ya atau hilap deui geus mingju poho deui. Minggu bapak nu apal teraskeun iu gitu atuh. Eta imam geus wala ana abidu ma abatum wala antum abiduna ma abud wala ana abidu ma abatum wala antum poho deui. Urang nu jadi mamum ulah kieu antep ulah karunya bejaan lakum dinukum. Ya. Aya kan anu biasana nu surat enggal si imam teh namanya apa surat enggal diangge dina salat ya dina salat teh beda deui cok bapak cobaan ngapalkeun surat enggal angge dina salat ngabelegbeg poek ka diangge imaman mah benten deui ya tak anu apa buru-buru nuju nyalira teh baca ke diangge imaman teh kiat lamun tos lancar diangge imaman biasana sesahila ya kan aya imam anu amma yatasaalun
amma yatasaalun tak makmum teh nah teu dibulak-balik poho deui teh bejaan anin nabail azim ya kumaha lamun nu teu aya nu teu ararapa nya kumaha deui eta mah wilujeng we ka imam amma yatasaalun bade Allahu akbar mangga atau ditambih surat sanes digentos dan eta sah kan amma yatasaalun sah kan? Tapi ari saayat teuing pirahu tose baca deui bismillahirrahmanirrahim si kukut deui we idaja jeung tabat yada kulhu we paling tarik alhaqumut begitu ya abi kantos Pak nuju Jumatan di Lipi emut ya sanesnya di Lipi lah sanes di Lipi kita di BOPT tos Lipi aya kantor kan BOPT di Cisitu didinya Jumatan ya ayyuhalladzina amanu bolak-balik aya 5 kalina makmum teh rek ngabejaan teh bingung da kan ya ayyuhalladzina amanu teh seueur ka dituna rek mana abi teh bingung rek nu mana gitu baluang da poho di ka ditu rek nu mana padahal seueur nu apal teh nah eta mah malabeung juga kumaha amma yatasaalu enan ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhan untung nama bismillahirrahmanirrahim alhaqumut ya tinggal nabi kantos teu aya nu ngemutan nabi hilap ngagejling jiga nu kirah di urang aya maca naonnya tabat yada abi lahabi wa tabfi jidiha hablum mimasa dengan 2 ayat tabatnya Allahu akbar beres salat nah tadi dengan 2 ayat tabatnya kumaha teh salatna sah tidak usah diulang kantos tinggal Saur Miswar bin Yazid, Nabi SAW pernah sholat. Ya, wataroka ayatan, beliau meninggalkan ayat. Jadi ayat nu kalangkung, ngagejeli. Ya, kalangkung lah. Biasanya surat-surat nu maririp, ngagejeli. Abi kantos, abi nuju sholat subuh di Margahayu tah. Saya tadi ayat 2 ayat kalangkung, alahnya cabe teh. Kumaha Ustaz mun kitu? Atos. Ya, lalu seseorang bertanya kepada Nabi Rasulullah, engkau meninggalkan ayat ini dan ayat ini. Nah, Rasul dilangkung ayat itu. Nabi pun bersabda, fahala dzakartaniha. Mengapa kamu tidak ingatkan saya? Tapi Nabi tidak mengulangi sholatnya. Tidak sujud sahwi, juga tidak mengulangi sholatnya. Artinya salatna sah. Ngan lamun terjadi nuju sholat wartosan ku makmum. Maka makmum yang di belakang imam, tapi makmum anu hafalannya cukup banyak. Ya, ulah marurang kali. Tapi makmum anu siap mengganti posisi imam lamun batal, siap memberitahu imam bila salah. Tah aya nu urang teh bade ngawartosan ngan imamna macana rada cepet. Aduh bade ngabejaan teh. Jiga ieu Pak. Itu mirip jeung wal asri jeung watin dina surat Al-Insyiqaq terakhir anu ieu. Wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun balilladina kafaru yukadzibun wallahu a'lamu bima yu'un fabashirhum bi'adzabin alim. Nah kadituna illal ladina amanu wa amilus solihati lahum tah teu ngangefa lahum ajrun seueur nu ngangefa padahal teu ngangefa sok tinggal Al-Qur'an. Lamun ngangefa mah dina watin ya summarodanahu asfala sapilin illal ladina amanu wa amilus solihati falahum dinu eta mah teu aya ngangefa teu aya tapi langsung illal ladina amanu wa amilus solihati lahum ajrun ghairu mamnun. Jadi Nabi meninggalkan ayat di wartosan ya kata Nabi mengapa kamu tidak ingatkan. Nabi tidak mengulangi, Nabi tidak sujud sahwi. Artinya salat nasah. Nah, begitu juga dalam riwayat lain di Ibnu Umar, Nabi SAW pernah sholat satu sholat. Ya, sholat-sholatan. Faqara'a fiha falubisa alai. Nabi membaca Quran, pada salat itu terus ada kerancuan. Falubisa alai teh hilap deui. Ya. Naon ya. Ya biasana anu nutos hafal ngan hilap teu dibaca deui hilap tapi di tengah-tengah naon komo surat-surat nu maririp ya
Kan anu ti wal asri jadi kana atin kan itu. Ya. Tina atin jadi wal asri aya. Nah, setelah sholat, Nabi pun bertanya kepada Ubay, nu ngamakmum. Nah, naros ka Ubay karena beliau hafid Quran. Ubay, apa kamu tadi salat bersama kami? Kamu ikut berjamaah tadi? Kata Ubay, "Na'am Rasulullah." Kata Nabi, "Fama mana akak? Apa yang menghalangimu untuk tidak memberitahu aku? Abi tadi cicing teh naon? Poho deui." Nah, teu ngabeja. Artinya lamun imam lupa, beritahu. Tapi kalau imam benar-benar lupa, tidak ada yang memberitahu sampai beres, sholatnya sah. Ya, diberitahu. Keterangan berdasarkan hadis di atas, apabila imam mengalami kesalahan atau kekeliruan bacaan Al-Quran, makmum dianjurkan untuk meluruskan bacaannya. Tapi lamun nu salahna ihfa idgham eta mah sanes lereskeun. Eta mah imamna kudu diajar. Misalkan ming sarimah holak wa ming curah teh sanes umi wa ming ditahan atuh. Hablum mim masad qalqalah imam eta qalqalah eta mah lain ngabejaan eta mah kudu diajar imam. Ya. Jika anu alam taro kaifa ponok imam sanes alam taro pan lain bejaan anu gitu ya. Alam taro juga ya surat A2 anu wala saufayu kan lepat wala saufayu ti kan pendek nya ya surat Wadduha kumanu salah nu kitu eta mah tanggung walar imam eta ya makmum teu kabagian. Nah sekarang, iya peristiwa nu jarang ya. Mudah-mudahan bapak tos apa sate acanangan itu jarang. Dianjurkan berdoa dan berzikir kepada Allah ketika melewati ayat rahmat, melewati ayat azab, dan ayat tentang ayat dzikir, artinya ayat-ayat tentang kekuasaan Allah. Tapi setahu saya ini hanya ada dalam sholat sunat. Kieu Pak. Ayat rahmat naon contohna ayat-ayat tentang surga. Pangpangna Bapak lamun salat tahajud lah. Sami salat tarawih, salat rawatib, duha. Mun Bapak maca Quran, Bapak tahu ini ayat tentang surga. Misalkan fa amma man saqulat mawazinu fahuwa fi isyati radiyah. Kan ayat surga. Bapak kenging ngarandeg heula terus berdoa ke Allah. Diucapkan Pak. Allahumma inni as'alukal jannah. Ya Allah, saya meminta surga itu. Ya. Terus Bapak deui misalkan maca innal muttaqina mafaza hadaika wa a'naba wa kawaiba atroba wa ka'sang dia itu kan tentang surga. Liren heula Allahumma inni as'alukal jannah. Lalu diteruskan. Ya. Tah. Boleh itu, bukan harus, tapi kalau mau boleh. Terutama lamun salatnya lira. Anu kedua ayat azab itu ayat-ayat tentang neraka. Contoh, anu wa amma man khafat mawazinu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka mahiyah narun hamiyah. Bapak sebelum ruku kenging ngadoa heula. Allahumma inni a'udzubika minan nar. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari api neraka. Sok irah orang menakan begitu. Saya akan pernah ya. Boleh dina salat sunat mah boleh. Bapak jadi imam karena dengan makmum heboh nutu apa? Nah, hanya ngomong gitu. Padahal ada dasar. Nah, yang kalau ayat tentang kekuasaan juga iya. Kekuasaan tentang afalayat ayat tadabaru anu ieu kita awalam yaroladina kafaru anna samawati wal ardo kana tarotkon. Apakah orang-orang kafir tidak memperhatikan bahwa langit dan bumi dulu bersatu padu lalu aku pecahkan penciptaan alam semesta. Bapak ngarandeg heula kemudian membaca subhanallah. Boleh tentang ayat-ayat kekuasaan Allah. Di antaranya anu alaisa biqadirin ala ayyuhiyal mauta. Bukankah Allah itu maha kuasa menghidupkan yang mati? Itu kan ayat-ayat luar biasa.
berhenti membaca subhanallah. Nah, ini dasar hukumnya. Saur Auf bin Malik al-Asy'ari, aku berdiri salat bersama Nabi. Tuh, berdiri salat bersama Nabi artinya berjamaah pada suatu malam. Nah, suatu malam tahajud. Ya. Jadi kenging tahajud berjamaah, kenging. Ya, ngan ulah ngahajakeun diayakeun jiga taraweh. Ari kitu mah suami istri dengan anak mangga. Untuk ada ayo orang tahajud bareng barengan. Ulah tidak lebih baik. Malah kalau saran dari saya tahajud mah selama masih bisa munfarid. Beda dengan taraweh. Ya, syiar itu. Nah, Nabi berdiri kemudian membaca surat Al-Baqarah. Setiap kali tuh bahasa ayat nage la yamuru bi ayati rahmatin ila waqafa fasa'ala wala yamuru bi ayati adzabin ila waqafa fata'awada. Setiap kali melewati ayat rahmatnya bisa tentang surga, bisa tentang pemberian pahala, bisa tentang pengampunan dosa. Ya. Nabi diam lalu meminta kepada Allah. Doanya itu Allahumma inni as'alukal jannah, lamun surga. Atau bisalah lamun rahmat mak. Allahumma inni as'aluka rahmataka. Allahumma inni as'aluka rahmatallah, bisa. Dan setiap kali melewati ayat azab, ayat siksa, ayat tentang dosa begitu, maka Nabi diam lalu berlindung kepada Allah. Kayak ayat redaksinya dihanap. Ya. Allah a'udzubillahi minan nar ayat. Nah, sedangkan dari Abu Laila, aku pernah mendengar Nabi SAW membaca dalam sholat yang bukan wajib. Sholatnya yang bukan wajib. Artinya di sholat sunat. Lalu beliau melewati ayat yang menerangkan surga dan neraka. Nah, Nabi pun berlindung kepada Allah dari neraka dan celakalah penghuni neraka. Ya, tu redaksina a'udzubillahi minanar atau wailun li ahlinar ketika melewati ayat neraka. Kalau ayat surga mah tadi Allahumma ini as'alukal jannah. Nah, ini ayat-ayat tentang kekuasaan Allah. Kata Abu Musa, ya, ia berkata, pernah seseorang salat di atas rumahnya. Nya didakeun itu sanesina suhunannya. Di atas rumah didakeun di Bapak lamun ka Mekah da teu aya nu dikentengan. Di Mekah sok sadenge didakeun. Ya. Di zaman Nabi kan teu aya nu kentengan sunan karari itu aya dak we. Ya. Nah, dan apabila membaca ayat ini, ya. Alaisa dzalika biqadirin ala ayyuhiyal mauta, eta teh surat Al-Qiyamah ayat terakhir. Bukankah Allah Maha Kuasa menghidupkan yang mati? Ia pun mengucapkan subhanaka. Subhanaka teh subhanallah. Maha suci engkau, dan ia menangis. Orang-orang bertanya kepadanya, nah, ditungtunganku subhanallah. Nah, ia menjawab, saya pernah mendengar ini dari Rasulullah. Rasulullah ge kantos maca ayat eta nangis. Dan mengucapkan subhanallah. Keterangan orang yang sedang salat ketika membaca surat dalam Al-Quran diperbolehkan, boleh, ya, sanes wajib sanes, ya, sunat sanes, nah iya sunat sanes ya. Sebab kalau ini sunat berarti aya pahala. Ini kan bukan rangkaian sholat kan, ya, ini mubah saja. Kalau menurut saya boleh saja. Ya, membaca surat dalam Quran diperbolehkan berdoa kepada Allah apabila melewati ayat rahmat. Berdoanya meminta berlindung kepada Allah apabila melewati ayat adab. Dan berzikir mengucapkan subhanallah ketika melewati ayat-ayat yang menunjukkan keagungan Allah. Hal ini boleh dilakukan hanya dalam sholat sunat saja, karena Rasul SAW tidak pernah melakukan hal ini dalam sholat wajib. Yang terakhir, membunuh ular serta kalajengking dan berjalan sedikit di dalam sholat. Nanti fikihnya begini.
Ini kan bukan bagian dari sholat, tapi boleh dilakukan. Apalagi binatang itu membahayakan atau mengganggu. Ya, misalkan jarang orang lah sholat ayah orai manya. Naon orang mah reungit malah. Reungit. Yang aduh ya ate reungitnya tepak we. Ya, boleh dibunuh, boleh bisa membahayakan. Kumaha lamun eta reungitna reungit Aedes aegypti atau reungit cikungunya. Kamu bapak sholat asar, ya sholat asar kan eta way asar mah gitu duha reungit nyocok kumaha lamun nyeungit malaria tepak we ya tepak we begitu tuh kata Abu Hurairah Nabi SAW pernah memerintah amaro Nabi memerintah membunuh 2 binatang hitam di dalam sholat menuju sholat yaitu kalajengking dan ular. Keterangan binatang yang boleh dibunuh di dalam sholat bukan hanya ular dan kalajengking, tetapi setiap binatang yang sekiranya membahayakan orang yang sedang sholat diperintah untuk dibunuh. Itu pun jika binatang itu menyerang. Ari penyerang mah bapak sholat di dia orangnya ngaliwat di itu angkat. Turu ka ditu heula. Udah payah. Turiwe. Rumit oge di udah gula. Ari kitu mah nyocok tepak. Ya rongit ngong atuh malaweung ka mana wae. Ya. Termasuk naonnya? Cucunguk, Pak. Sok bapak sholat, aya cucunguk kana sarung kumaha? Da moal nyaman, moal salah gagaraya moal. Aduh mah. Ya, abi mending keneh yang harapan orai jeung cucunguk. Ya. Orek mah gebregeun ngaliwat cucunguk ngadona asup atuh kana ieu. Ya. Nah ini melangkah itu kejadiannya begini. Kata Aisyah, Nabi SAW pernah salat di rumah, sedangkan pintu terkunci. Lalu aku datang. Kemudian Nabi berjalan untuk membukakan pintu untukku, lalu kembali ke tempat semula. Kata Aisyah, pintu itu berada di arah kiblat. Jadi kialah. Nabi salat. Keketrok Aisyah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Gitu Pak hari gitu mah bapak sholat di lantai 2 mau keketrok di lantai hiji ulah turun dibuka nangge dalil iya ya pintunya ada di depan dan melangkahnya pun paling hanya 1 ya itu mah sholat di itu no keketrok di itu nah kedah apa tekedah ya. Kumaha lamun orang nuju sholat ayeuna assalamualaikum assalamualaikum di kamar apa dibuka pakai dalil ini jangan antepkeun biar yang salam berpikir di orang sok aya nu kieu tarikeun we cenah takbirna di mana teh Allahu Akbar Assalamualaikum Allahu Akbar Assalamualaikum Sami Allah Assalamualaikum keur salat ya yang harusnya berpikir itu yang salam di luar bukan yang sholat mah sedang bermunajat kepada konsentrasi saja dalam sholatnya. Yang di luar yang berpikir, mengapa tidak ada jawaban? Barangkali sedang tidur, barangkali tidak terdengar, barangkali tidak ada siapa-siapa, atau nuju sholat, yang kan anu teh sholat makan leluasa berpikir, manya anu keur sholat mikir, duh kumahanya itu kumaha antep. Itu mah keur bebas, orang mah keur fokus bacaan gerakan. Orang menuju sholat, nah kecuali memang bahaya ya bahaya kalau kita terus sholat bisa mengancam. Assalamualaikum Pak itu kahuruan nah tuh tama ada nyawa masalah bahaya maut bodoh gitu mah ya jika ayah bangsat kan bahaya bapak menuju sholat ketinggali itu kontak-kontak motor maling batalkan sholat tewak bangsat ulah kajentanan di Cigurui 7 taraweh ya apa ayo kalau terakan antep beres sholatnya motor manehna nu leungit Assalamualaikum leungit ya yang membahayakan mah nggak apa-apa dibatalkan sholat tewak heula bangsat ya ulah bari bismillahirrahmanirrahim entop mending batosnya batalkan ngan sengaja membatalkan tanpa udzur yang jelas nggak boleh terus Allahu Akbar aya nginum batalan nginum heula ulah atuh tahan we hoyong eut mah lamun batal kita lupa belum wudu harus dibatalkan ada kebakaran
Jika ti payun mah aya naonnya dina oh iya tah nu gempa geuning nuju berjamaah gempa. Wah, gempa itu mah nyawa masalahna. Kumaha lamun rugrug? Ya. Oh, masjid terus katinggal terus aya nu maruragan kitu sudah batalkan saja dulu. Ya, kecuali lamun teu aya nanaon ya bolehlah bertahan. Tapi lamun geus komo ieu urang aku broga atos batal. Tos sakitu nu tiasa kapihatur. Kayak aya edisi kaopatnya aya keneh mun talapat mah bab kunut, bab kunut. Ya. Kapan kunut dilakukan dalam sholat? Ya. Kunut itu bukan rangkaian sholat, bukan. Tapi boleh dilakukan dalam sholat ngan iraha. Jika nangis kan bukan. Ngan boleh bila tadi kan ketika ada ayat surga neraka kan boleh berdoa. Itu kan bukan bagian dari sholat, dibolehkan apabila. Nah, kunut pun boleh dilakukan apabila apa? Sebab kalau masuk rangkaian sholat kedah dibahas dina sifat-sifat sholat. Teu aya nu ngabahas dina sifat-sifat sholat. Tos sakitu nu tiasa kapihatur, nu bade ngadedel ngarojong mangga hiji dua. Pak, bertanya ketika di surat Sabihis ya Pak ya, kan di paling akhir itu ada Suhufi Ibrahim wa Musa. Terus ada yang berdoa alaihi salam. Itu gimana Pak? Ya, di kita teh galeh geran di orang apa? Galeh geran. Cek eta dasar hukumnya maca begitu apa? Itu rangkaian sholat bukan? Bukan. Lalu dibaca mengapa? Pakai dasar apa? Kalau pakai yang tadi, yang ayat rahmat, sanes ayat rahmat, sanes ayat adab, sanes tentang bab kekuasaan, sanes tidak tepat. Nah, pas Musa unggul Ari Ibrahim itu, kan kadang-kadang di surat Nuh, lamun surat Nuh alaihi salam, lamun maca kan ayat di Quran Muhammadur Rasulullah, bade sallallahu alaihi wasallam, tekaining. Mengapa? Tidak ada contohnya, jangan inisiatif. Ya. Kan ayat di Al-Quran ayat kan wa'lamu anna fikum Rasulullah. Nah, orang kedah salam kecuali ada contoh juga tadi ya ayat. Lamun ayat mah mangga. Lamun teu ayat ulah inisiatif. Di orang sok ayat kumaha geh-geran. Dan sanes carikeun dicarikeun orang sok gitu. Ya. Tidak diajar, saya mah tidak mau memberhentikan orang beramal karena ditegur saya. Berhenti karena tahu ilmunya. Jika di mana tanya, abi ngaos tos 5 tahun ngaos. Pak imbaran nanti tempat imam nanti luhur 20 cm, 30 cm. Abi mah taruh ngaos pas tujuh ngabahas berjamaah. Aya larangan tidak boleh imam sholat di tempat yang tinggi, makmumnya di bawah. Ya, pas di KM-na, Ustaz, dilarang imam luhur mun, hari ieu kumaha? Ya teh kayak ini. Nah, Ustaz atuh teu ngawagel, alim apa berhak saya nyarek? Bapak kalau mau abi ujung-ujung nyarek kadinya ari nyarek meureun saha ieu? Kan ari bapak tos apal mah oh aya apal hadisna. Jadi berubahlah oleh ilmu, jangan oleh sana. Robah ku abi mah da moal keing nanaon. Tapi lamun robah ku ilmu aya pahala. Tapi tos jarang Pak anu Suhufi Ibrahim wa Musa tos jarang. Amun aya nu kitu keneh teh asa zaman Empu Gandring. Zaman Empu Gandring. Masih ada? Cukup. Kalau tidak ada, terima kasih. Terkedah dipaksakan dah ya mah. Saya sakitulah. Tapi itunya hal-hal no arlet itu sing aremu. Sebab kalau tidak tahu bisa miskomunikasi. Coba bapak lagi na sholat sunat, maca ayat rahmat, terus orang ki Allahumma ini as'alukal jannah. Batur kaget, nah itu kunut lain, iya lain. Nah. Tapi kan ari gaduh ilmu nama orang siap ke ditanya, ditaros teh. Mengapa? Nah, saya pernah baca hadisnya. Simpan ya. Ya atau ketika hadisnya atau di foto aya nama kintunkeun. Orang-orang bagus kalau ada orang bertanya, nah apa gitu? Nah, kita siapkan argumen. Sanes kayak inisiatif ada contoh. Boleh. Kamu pun kalau mau boleh. Itu saja para hadirin yang bisa saya sampaikan.
Mudah-mudahan pelajaran yang kita dapat bisa menjadi amal soleh ya, biasa dilarapkan. Jadi walaupun kita tidak mengalami, dan di saat ada kejadian yang begini kita tidak aneh. Ya jangan nangis, oh tidak boleh. Ada orang begini boleh. Sakitu nutiasa kapihatur aku lu kali hadza wa astagfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.